Koj puas yog ib tug neeg uas tsis tau hlub tau koj niam los yog tsis hlub koj niam, tseem tso koj niam niaj hnub mus ua liaj ua teb, mus khwv tiv tshav tiv nag, cia koj niam khaub hlab ntshaw noj ntshaw hnav, yoo tshaib yoo nqhis, tseem ua rau koj niam nyuaj siab, ua rau koj niam poob lub kua muag? Koj puas paub koj niam yog tus uas muab txoj sia, muab cev nqaij daim tawv rau koj? Thaum koj me, koj niam saib xyuas koj zoo tshaj plaws, twb tsis pub ib tug yoov ib tug ntsaum los ze koj tsam nws plev koj nws tom koj. Thiab tsis tas li ntawd, thaum koj niam mus ua liaj ua teb, koj niam twb ev ib lub kawm rau tom nraub qaum los haj tseem ev koj rau tom xub ntiag thiab, vim ntshai tsam koj mus tsis taus hnav npaum twg los koj niam haj tseem ev koj thiab. Koj niam niam ua kab ua noog los tu koj los cawm koj. Thaum koj siab plab koj tsuas yog quaj ntsia ntsoov koj niam xwb. Koj twb tsis paub hais tias koj niam khwv npaum cas, txom nyem npaum cas, tiam sis koj niam yeej tsis ywm swb txhua yam. Txawm koj niam yuav khwv npaum cas los koj niam yeej tsis ntshai txoj kev txom nyem. Tsuas yog koj tau noj tau hnav xwb ces koj niam zoo siab lawm. Thiab qhov uas koj niam zoo siab tshaj plaws nws yog pom koj ib hnub loj mus zuj zus, es koj niam niam mus ua kab ua noog, mus khwv ciaj khwv tuag, mus khwv tiv tshav tiv nag los cawm koj los tu koj loj hlob. Hnub no koj loj hlob, koj tiav niam tiav txiv lawm ces koj ho tsis hlub koj niam, koj ho rov qab ua phem rau koj niam, tseem cem koj niam hais tias cas yuav tsw ntxhiab tsw phem dab tuag ua luaj, laus ua luaj, tseem ua rau koj niam nyuaj siab, ua rau koj niam poob lub kua muag, tseem tso koj niam khaub hlab ntshaw noj ntshaw hnav. Yog li no uas tsim nyog qhov koj niam tu koj loj hlob, vim yog koj niam ntshai tsam koj tsis tau noj tsis tau hnav, es koj niam niam mus khwv ciaj khwv tuag tsis muaj hnub so, es koj niam thiaj laus tag tsis zoo li tus thaum ub lawm. Hnub no koj loj hlob lawm ces koj yuav rov qab ua phem rau koj niam, es koj niam dab tuag tsis muaj tus dab dab tuag, tsis muaj tus khib khib nyiab no, es koj puas muaj hnub no? Yog li ntawd, txawm koj niam yuav zoo li cas, yuav phem dab tuag zoo li tus liab xwb los, tus ntawd nws yog koj niam os mog. Tus sab nraud nws zoo zoo los nws tsis yog koj niam, nws tsis hlub koj. Tus phem phem uas nws yog koj niam tiag tiag, nws thiaj li yuav hlub koj mog. Muaj qee zaus koj twb ua txhaum ua yuam kev raug teeb meem los koj niam tseem tuaj daws koj, tuaj pab koj dim ntawm txoj kev txom nyem. Txawm lwm tus tsis lees txais koj, tsis zam txim rau koj los koj niam haj tseem lees txais koj, zam txim rau koj txhua lub sij hawm. Vim koj yog koj niam ib leeg tub los yog ib leeg ntxhais, yog koj niam roj koj niam ntshav tiag tiag. Txawm koj yuav zoo li cas los koj niam yeej tsis xyeej yeej tsis thuam koj thiab tos txais koj txhua lub sij hawm. Txawm koj niam yuav zoo li cas los ntawd nws yog koj niam, yog tus uas hlub koj tshaj nws txoj sia. Yog tias hnub no koj tsis hlub koj niam, es muaj ib hnub twg koj niam ncaim koj mus lawm ces koj niam yuav tsis rov qab los lawm. Txawm koj yuav muab nyiaj muab kub ntau npaum cas mus tsa mus yuav los tsis tau koj niam rov qab los, koj niam tsis sawv rov qab los lawm mog. Yog li ntawd, hnub no koj niam tseem nrog koj nyob ces yuav tsum hlub hlub koj niam, rau siab mus khwv rau koj niam noj koj niam hnav. Koj niam ntshaw dab tsi, nqhis dab tsi los yeej meem yuav rau. Yuav tsum hlub hlub koj niam, tsis txhob ua rau koj niam nyuaj siab, tsis txhob ua rau koj niam poob lub kua muag ntxiv lawm. Tsim nyog qhov uas koj niam xya tau koj, tu koj, ua kab ua noog cawm koj los loj hlob os mog. Txhob cia thaum koj niam tsis nrog koj nyob lawm koj mam quaj hlub, mam yuav nyuj yuav twm los tua rau koj niam. Thaum ntawd ces koj niam yuav sawv tsis tau rov qab los nrog koj nyob, tsis pom koj txoj kev hlub lawm mog. Ces koj tsis tag quaj quaj lawm, txawm koj yuav quaj npaum twg los nkim koj cov kua muag xwb mog. Thiab txawm koj yuav quaj quaj uas koj tuag kiag los koj niam yuav sawv tsis tau rov qab los lawm. Es hnub no yog koj niam haj tseem nrog koj nyob, ces koj tsij mus hlub hlub koj niam os mog. Tsis txhob ua rau koj niam nyuaj siab, tsis txhob ua rau koj niam poob lub kua muag ntxiv lawm. Ntawm no kuv yog Hlau, mam sib ntsib dua, thov sawv daws nyob zoo.